Nos ta tratando e asunto di taxistanan y cu e minister ke bin cu diferente cambionan en base-nan cu el a introduci y e pregunta ta cu e kier aumenta e cantidad di vergunningnan cu e ta otorga. El a papia di 50, el a papia tambe di e fraudegevoeligheid cu tin tambe den e ley caminda cu articulo 15 ta duna e bo ta bisa e oportunidad pa bo bay diferente parti, diferente bo por bisa interprete na diferente forma y unda cu e traspaso di e vergunning por ta pa un familiar, pero e ta worde interpreta na diferente forma caminda cu ta bo ta bisa e hulpchauffeursnan tambe ta bin na remarca pa esaki. Dus tin un discusion di esey y en todo caso mi a puntra si tin un ley na caminda, pero parce cu no tin niun ley na caminda y tambe si tin un investigacion cu a worde haci, pasobra si bo ta bisa bo ta basa bo mes ariba e 50 e cuponan ey, ki investigacion a worde haci? Anto e ta trece padilanti cu tin e cuponan di cambernan di hotel y el a trece un 4000 ni y despues otro fraccion ta bisa no, e cuponan aki no ta asina, ta menos. Keme nan tin un discrepancia di informacion. Anto e ta jammer si cu e minister ta, pasobra m'a trece padilanti cu e hecho cu nos ta e ta laga e diferente di su conseheronan contesta e preguntanan ta y nan ta di su mes un partido, anto e ta trece confusion. Anto esey ta trece tambe e reaccion di parti di miembronan di parlamento. Anto e no ta gusta esey cu bo ta bisa asina ey, sin embargo es asina e ta mustra si bo tin si e tempo cu nan ta forma parti di e constelacion di conhuntamente di e coalicion e ta diferente, pero aki nan ta echt forma parti di su partido. Ke men e nan tambe tin un cos cu ja, e minister no ta gusta ora bo confronte cu algo cu otro hende tambe ta wak, pueblo ta wak esey. E ta bay tambe pa e taxistanan caminda cu e pregunta cu a punta tambe si e ta bay afecta, si bo bay aumenta e cantidad di cuponan pa esunnan existente. Anto e no contesta mi precisamente kico m'a puntr'e, pasobra cu ora bo kier algo, anto bo ta bin cu un cambio, naturalmente esunnan cu tey ta worde afecta. Pero en todo caso e ta e reunion ta andando y awoki, manera mi bisa, cinco pa diesdos, bo kier bin cu e aumento aki, bo kier kisas campaña y e ora bo ta trece henter un confusion akinan. Mi ta kere cu hecho ta cu ta importante pa tur hende cu ta gana nan pan tin e derecho tambe di worde trata igual y caminda cu nan tin e posibilidad tambe di mirando cu nan ta e prome cara cu turista wak, e ta importante cu nan ta worde trata na derecho. Ke men esaki e reunion aki, mi ta kere cu mañan tin un otro minister, e tin cu sigui cu e proceso aki. Un ta asina cu awoki e ta bin kinan anto purba di haya un blessing pe yena e cantidad di cuponan. No, e proceso aki mester continua y e ta bay pa derecho di e taxistanan y tambe e TO's nan, pasobra nos no ta papia hopi di TO's, pero tambe nan tambe ta e nan hopi bia ta critica nan, pero nan tambe tin cierto funcion hopi importante den nos comunidad. Ke men akinan mi ta kere nos henter e sistema akinan di con e ta regla V-cards nan tambe, cu con e ta regla, nos mester bay papia mas amplio tocante di dje pa asina prome cu tuma cierto decisionnan. Dus mi ta kere cu net prome cu eleccion esaki no ta al caso pa un minister bin asina aki anto kere cu e ta haya blessing di parlamento pa asina bay aumenta e cuponan aki pa e por gana bo ta bisa voto.